Hello, hello. Muntin gamtin a sopi u le nao. Tuni chan geiya Pathen natohna a, taona a eihu jing le, tilkhouna lam hijongle, taopehna lam jongle, Pakai lengpi le katohkhompi ho jouse Pakai minin salam kahin peuve. Pakai nikho rapture hung lhun tengle, houin kidalha ding, asunga kai ho kila ding ahin. Hijeh a chu houbung in agelkhoh pentah ding hi asunga miho lhagao sochatna ding hi, hiche hi houbung in atoh ding kin lenpen ahin. Tulai in mi tamtah in asunga kai ho sumil in tahsa mitvetna building ho ahoi ding kitetnan mi tamtah lungthim alo dim lai in, tuni chan geiya houbung sunga lhagao mang ho puna a lainatna neitah a camp, crusade gong jing a le, inam sung le igam sung uva Pakai lhacha ong man louva, cholnga man lou hela Pathen thu aseina diuva program hin gonpeh ho, houbung sunga lamkai cheng pastor ho ahin, nachung uva Pakai mina kipa thu kahin sei ahi. Kei le kaloipa jong Khaochangbung, Kangpokpi District sunga um Khaochangbung, Thadou Baptist Association ahin, tuni lah le Revival Crusade kakipat diu ahin, ni thum sung kakimanchah diu ahin. Pathen in keini jong eimanchah lhon a, houbung miten angaichat bang uva tuchung hi pengthah sa hon jong lhagao va kithah kholna le dindoh kitna kipana thah nei uva, pengthah lou huhhingna kicheh tah nei nailou hon jong tuchung crusade na kona hi huhhingna kicheh tah pengthahna amudoh theina diuvin, muntin gamtin a tohkhompi u le nao, loi le gol chengse in hiche program lolhin theina dinga taona a nahin jui kit diu hi Pakai mina kahin tem u ahi. Tuni chan geiya taona hung pang ho jouse Pathen in abonchauvin phatthei naboh uhen. Hello, hello. Muntina loi le pai tohkhompi ho jouse, nabonun nilhah pha kahin pe e. Tuchung huhhingna camp Khaochangbung Baptist Church in ahin gon toh lhonin, tunin kei le Evangelist Paokai Singsit ahin, Pathen mapuina jalin gamsung thu boina um ana chele vale, hahsa jongle dam le bit in Pakai in eipui lhonin, damin kalhung lhonin, chu jouse hi tohkhompi ho jouse, muntina Christian jousen Pakai natong ho ana taona jal u ahi ti chehtah a mu um jin, loupina Pakai chang hen lang. Chule igamsung hi ivet ahile, lasemtute in nanei nagou sum le pai ho sangin Pakai in lhagao mangthah ding akhohsah e ti tobang ahi. Tulai igamsung u hi ivet ahile, mi tamtah in nei le gou sum le pai, inchen louchen thil akhohsah in, hou lamkai hon jong thil jat chom chom khohsahna tamtah um in, hijongle tuni chan geiya Pakai in akhohsah pen chu ipi ham tile, lhagao mangthah ho ahi ti hi sumil louvin. The responsibility of the church, houbung in imopoh nau chu ipi ham tile chun, lhagao mangthah khat Christa a puilut e ti hi Pakai hung kah houbung a dinga thupi khoh tah ahi chun, hiche hi malampi sot jingin, Pakai le natong un gel pumin, mitlhi pumin Pakai a dingin panla jing u ti, ti chu chomlam tah a tilkhouna le kipa thu a kahin sei. Pathen in ibonchauva ding phatthei eiboh peh tahen.